mayambu taramna okchabaga loinana Panthoi Mangang na ikokno na kurumjari. Ngasi sumahausago mayamgidamakta yamna nungairaba wari ama mupuduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Sanathoi Chanu. Ningthou panba achauba leibak kayaga yumlanaduna leiba apikpa leibak amani chingleibak. Thangnana leiba leibak kayana lan kayarak temsingnarakduna chingleibak leibak asibu lausinnaba kayarak hotnarami. Adubu madupumba lami makok oina leiriba lusingbana irai laina ngakthokduna chahi kumja kaya lakli. Ipagi luchingbi ipa kono karukhige nahak ningthijana leiramuko. Ipa khara thenglakpa yai ngasidi halakpa. Konongda aruba wa kharasu khanagadabri. Aduna thongi porosi chetna lonsinduna ipa bu lakpa ngairamuko. Baba nasagide kari suwabiganuda. Baba na nasada tambiba thang tagi sarik sarak pumnamak nasa ngasisu akak pare thangdana ningsingduna hijari. Nupa oigera nupibu oigera Baba leitringai tanjada aibu khudum change khanduna aigi punsibu temsingnaраklabadi aisu thauna phana mayok yagani Baba. Adudi ipa kono karukhigi chiksna leramko hoi Baba. Lusingba magi sagol karubido kana thauduna sana konung mai kaitamna chatkirami. Lusingbi mapa hek chatkibaga mamang thongjaudu chetna lonsilamlaga mapana mabu hek sarik sarak tambibaka aduda changduna namit khuding mapana konung kakraba matamda mathanta ahenba sarik sarak tamduna mapabu halakba ngaiduna leibagum ngasi su leirami. Kanale nanai hak leiji kari takpigadaba iningthau. Hauzik phauba lami makok lusingbado konung asida yauraktribra. Iningthau ngahak leiragadi yauraklagani lami thaduna kahunjakhrabani. Phare adudi thokro nahak hore lami makok lusingbado laklaga konungi darbarda chamtring janghalo phagani iningthau. Mapurai baningthauna maithongda awaba mamita wakhan charangna na makhogi ka aduda hangkat handa chatuna leibada ubada laimarembi sangsindana hanglei. Iningthau kari tawba yaurabage nanai nubida asengba yawadu tambiyudo. Iningthau na ngasai ayuk yenda anganbadagi maithongda awa mamita nungsuk nungzana na leibadi. Laimarembi leibak asi aruba phibam amada leirani. Aduna wakhan asi ngahakta pothapam khangtri. Iningthau aikhoigi lami makok lusingba leiringai dabu karigi iningthauna wakhan wabiribano iningthau. Laimarembi nakhoina khangdabu wa khara leirini madunani aina ngasi wakhan asi wariba. Iningthauna wariba wafam adubu nanai nubi aihaksu khangjaba yaroidra iningthau. Mamang thakta thangnaba leibak singna lan kayarak aikhoigi jing leibak asida tawrakhraba matum hantak amuk lan tawnaba thangnaba leibak kayana sem saduna leikre haiduna aikhoigi aronba lanmi singna pau pirakle. Adugiro iningthauna aduk thawai wabiribabo lami makok lusingbana irai laina maithiba pikhradaba thangnaba leibaki ningthaugi lanmi sing adubo. Aide atai atopo wafamgi wakhan wari boy khalure adugan iningthause. Laimarembi nangnadi nokjariba aikhoigi lanmi makok lusingba leiri haiduna adubu maso taibang miyoiba kawbanina pangal thaunaso mayeng tarido. Ahangi matam oisilaklabana masidani aina wariba asisu. Iningthau ahan oirabasu magi pangal thauna thangda tenda sarik sarakta maga lamba pabinaba ningthaugi lami amata leiramkhiroi iningthau. Lusingbana ahangi matam oisilakpa pangal thauna mayeng tarakpa asida chahi khudingi lan tawnaba sem saduna leinakhrabani. Awang leibak makha leibak mamang leibak maning leibak sing asina. Aduna aikhoisu jaksindabadi yade. Aikhoigi lami makok lusingbase pangal mayeng tare haibase khanghanbe yade. Adubu makhoisu khanglibani khut thektuna paribani mana lami makok oirakpa chahi kumjase kaya surakle haiba. Adubu iningthau hauzi ba makhoina lan tawrakpadi natridana. Iningthauna wakhan thauna hanthana leiba uraga nanai nubi
lay marembi ehaksu pothapam khangjadi. Iningthau lanmi makok lujingba sana konung yoksilakli. Konungi darbarda lengthoknaba tawrasido iningthau. Lengthoklosi lanmi. Konungi angam athaupamba suna darbar aduda tillaba matung hauji oirakliba makhoigi leibak asigi wafamsing khanaba horaklami. Ningthau singlen sanana hauji aikhoigi leibakna oirakliba phibam asida konongi phamnaiba amadi lanmi makoksing nakhoigi apamba mot mathang phongdokpagi tanja ama aina pirabani. Ningthaugi wa tarabada konongi phamnaiba amana hairaklammi. Iningthau nanai ehaki motadi aikhoigi lanmi makok lusingbasu ahan oisilaklabana magi ngamthang oina lanmi makok ama khutlai changyeng tawduna khallaga thambana phagadra khanjaido. Phamnaiba nangi watho ningthau ehaksu yaningi. Phamnaiba amana muhari. Iningthau nana ehaki motasu phamnaiba na haikriba sina phai khanjaido. Aduga handak khangadoriba lanmi makoki ngamthang asidi nupa nupi anigi marakta athoi ehen tanaduna khanba pamjaido. Yamna sumba wafamni phamnaiba nahakna haiba wafamado. Handak khandoriba lanmi makoki ngamthang khanba asidi nupi sa khudong saba pirasi. Iningthau nanai ehaki motadi nupi yahon bahaibasi yahon janingde. Suan badagi sholaba makhoinabu kari tawba ngamgani lanpham mayai aduda. Aduna nanaide lanmi makoki ngamthang khanba asi nupi yahon janingde. Amana amukhum lai. Phamnaiba nahaki wafamado aihaksu yaningi. Maramdi nupi haibasidi suanba pangbada sanga parman tawnaribani. Aduna makhoinabu kari lausing thaunabu puthorakani lanpham mayai aduda. Usittana hairakliba phamnaiba adugi waduda lusingba chap yungna khankhre. Magi wakhanda handaki lami makoki ngamthang khanba asidi mahaki masanupi lusingbibu soidana yahollage haiduna. Phamnaiba pumba amadi lami makoksingi wafamsing tarba matungda ningthau singlen sanana. Phare adudi handaki lakliba ningthau kaba yai pharaba korau numit asida leibak asida leiriba naha nupa nupi pumbada khulai changyeng asida yauduna masa masagi haijaba utaduna lami makoki ngamthang khanba asi saruk yajarasano. Phamnaiba pumba hankraba matung lusingba ningthau gu wari khara sanaraba matung masu mayu maikei tamna halaklami. Awang leibaki ningthau maitek magi lami makok khaba ga wari sanari. Khaba hantaki lanpham asidi aikhoina mai paktaba yadabani ko kayadi kuire aikhoina leibaki lanmi makok lucingbagi maphamda lanpham mayai da mai thirakliba se. Iningthau hantakti aikhoina soidana mai pakani haina thajai. Karamna mai pakadoribano hayu tasi khaba. Iningthau leibaki lanmi makok lucingba mana lanmi makok oiraklibasi chahi kumja masing yamlaklito. Aduna magi panggal thonasu mayeng tarakli ahangi matam uksilaklabana. Adunda handakti aikhoina lanphamda mai pakpa haibase phaklang da litumna thombada panbagum thuklagadabani ni iningthau. Hoine khaba nahakna haibado chummine he. Handakti leibaki lanmi makok lucingba lanphamda soidana mai thiragani do. Ayuk angan bado lusingbi mapagi sagol karubido thauduna sanari. Lusingba masanupina sagol karubido yamna haisingna yangna thawbado ubada mamonokna yenglaga hairi. Ipagi lusingbi ipagi nakta law ipaga wafam khara khanasi. Baba ai khunjin phawba karubisi thauraga ising amuta pithaklamkhige aduga laklage baba. Hoi. Lusingbi karubido yangna khunjin phawba thauraga halaklaba matung karubido ising pithaklaga thanamduna mapagi manakta laktuna hanglei. Baba kari karamba arupu wafam oirabano babana nasada khanasi haibiribabo. Ipagi lusingbi yamni hena aruba wafam dinatida ipana haidoriba wafam ase adude haibiro nasada wafam adu baba. Lakliba ningthau kab yai faraba korung numit asida lanmi makoki ngamthang khanbagi thauram ama konungda pangthokani. Masida nahaksu saru
yahanningido ibana. Baba, nupa mayam haithoi singthoi batana gadoriba aduda. Nupi aina yauraga kaidogani baba. Ibagi luchingbi, ibana thasai. Nupa mayam adudagi chang tadana. Aigi isa luchingbi na soidana mai pakpa ngamgani haiba. Baba na yaudaba yade hairabanina. Nasasu yauba taridana. Baba na aina taibangge amam angan masak hek ujarakpa mikupdagi. Takpirakpa pumba uchadana. Adunidana isaside. Adudi baba, aihak ayuki tara chak langnaba tawjarukige. Hoi hoi, langjauro. Jingleibak leibaki lami makok mathang khanbagi thauram ado pangthokpa numit aduni. Chauraba konung adugi darbardo phunja pumbana pik thalami. Ngasi lami makok mathang khanbagi thauram asibu yengnabagi damakta laknaba misu lepa leite. Ngaihaki matung lami makok mathang khanbagi thauram asi haurami. Khulai changeng asida saruk yagadoriba miyoi singna tongana leirami. Nupa mayamgi marak asida nupi amakak yawbudu ubada khunja sing amade khulai changeng da yawgadoriba miyoi singna usittaba wahai wata siznaduna ngangli. Konungi darbari amana hairak-lami. Hai nupa, aduda mi noknaduna leirano. Nakhoina mafam asida laklibasi mi noknaro law haiduna lakpa natini. Khulai changeng naba lakpani kaurabro. Kaudeda. Kauraga pu mafam asida leptuna leikhidro aikhoibu darbari. Adudi changsinduna khulai changeng nabasi yaurodana. Nahakna lanmi makok mathang khanbaga oirikladi thaksi khasidi amata khanglaroine ko. Taning de darbari. Napadu changsinduna darbar mayai aduda thamliba khulai singado amamamta paikhatuna khulai changeng tawba hori. Khulai changeng adubo yengliba khunja singdo nupa aduna tawriba maong aduda khuba khuduna noklaga hairak-lami. Kari matawna tawriba sibo thang haibo adumna hainabro nupa iman hek boklakpadagi nangi adumna thang haiba amakta phau ujarakti nei khoide. Chahi chupa thangol paidina leiba ikhoi phau karamna thang haigani khangi. Mathang tholaktuna khulai changeng tawriba singase amakta yengbiyu mayam amakta yengbiyu ne. Thang ta phawba karamna sanagani langani phawba khangdaba makhoina lanmi makok mathang khanbagasu oiningliba oiri malini tawrise. Hai, changkhro saluna nupasa. Yengbada misi onthokna nakre. Kari nungi mafam asida khulai changeng naba sibu yengba lakjarubu noikhoibu. Khulai changeng naba ado nupasing adodi amata mai paklamde aroibo oina lusingbina ayengba khunja pumba amade ningthou singlen sanagi pukningbu sumatpaga loinana thangta sarik saragi kangron pumba amata chithadana tawrami. Aduna laibak miyamangda lami makok mathang khanba asi lusingbida thindoklami. Ningthou singlen sana amade laimarembi makhogi kada watanari. Iningthou nupina lami makok mathang khanba oibase nanai nubide kaya yajaningde. Karigino laimarembi nahakna nupina laibak asigi lami makok mathang khanba oibada yaningjibade. Iningthou nupina bulan phamayaida kari tawgani. Laimarembi lanmi makok lusingbagi amatta poksabi mamom lusingbina lanmi makok mathang khanba oiba haibase laibak asigi afaba oigadoribani. Karamna afaba oigadoribano iningthou nupina laibak asigi lanmi makok mathang khanba oiraga. Thangda dada sarik sarakta maga lamba leitaba lusingbani. Adugumlaba mahaki masa nupina lanmi makokki mathang khanba oibada thoidokna nokloi. Nupi oijarabasu lusingbi mapa lusingbadagi tadana thangda dada sarik sarakta thoidok hendokna hibi ama oiramgani haina ningthou ehangna thajai. Iningthouna lusingbina langmi makok mathang khanba ohenba asuk yamna pamli basibu lusingbisi magi taloi singde changge kaina khali basalane. Kaidore laimarembi tumin mangduno leirabade. Iningthou nanai nubi karisu tawjadeda. Lusingbadi haraubana loirami ngasi masanupina khunjasing amade ningthouga loinana angam athau kayagi mamangda mana takpi tambikhiba kayadagi ahenba kaya ama hapchinduna miyamgi pukning amade ningthougi pukningbu sumatkhiba aduda. Baba kaidorage tumin mangol masi asida famlaga
nokmi tawraga leiriba adubo isa na ngasi mayamangda utkiba thang tagi angakpa phanglaba kumhai ado ibagi misida sangsang uduna leire aduna ithanta momo notuna dum hekta leire ibase pabana nasanda takwi tambira kiba singdo nasana mayamangda uchaba khaktani baba hayengdagi ibaga loinana konung ka ba hawragadabani ko ibagi luchingbi hoi baba asamna namit ado hawkraba matung lusingbi mapagi matung induna konung ka ba hawrami kanale nanai haglei je ningthau kari takpi gadaba lami makok lusingba amadi lami makok mathang khanba lusingbi makhoi ani do aigi kada la u haiduna pau pi ru salo phagani ningthau nanai pau pi jaru khige lalmi adu ningthau gi kadagi tholaklaga lusingbagi mapa masa bu thiraklami kona thangda sagol sang aduda mapa masa sangduna sagol machinjak thakliba du uraduna changlaklaga haireklami iningthauna lalmi makok amadi lalmi makok mathang khanba anibu iningthau gi kada laknaba khanghanbira ido hoi hoi laklage lalmi asumda sagol machinjak thakliba adu loisiladuna ningthau singlen sanagi ka tamna laklami mapa masa do lusingba ningthau gi kagi thongjin aduda leplaga haireklami iningthau nanai aikhoi amukta changjarake changla uluchingba phida aduda pham wafam khara khana singa sidi kari karamba aruba wafam oirabano iningthau lusingba hayeng asi awang leba ke ningthau maitekna magi khongmi lami mayam amaga loinana aikhoi gi leibak asida lan tawna ba sem saba loikhre hairi hauzik aikhoi kari tawgani lusingba iningthau madugi damak iningthau na wakhan hena wasin bigano nanai ba ijana awang leba ke ningthau maite ki lan mising aduga yamna laina lamba tawna jaki iningthau na kumhaigum nungai ni yengduna leibiu konungi chekpal da leplaga lusingba nahak ahangi matam oiraklabana nasagi pangal thona pumba hantharakle haiba ningthau aihak su khangi adubu ningthau nawa makha tarak tringai lusingbina phat haireklami iningthau aigi ipana ahangi matam oiraktuna pangal thona mayeng taraklabasu ibagi mahusinduna konung asigi phattaba pumba aihak na ngakthokjagani lusingbi nahaki wa tabada ningthau singlen sana ihaki pukning ase pele he ningthau ain su thajai sada land haithoi singthoiraba aigi asanba inai lusingbagi masa nupi lusingbina konung asigi phattaba pumba ngakthokani haiba lusingbi magi nakanda yebliba haijang adu satoklaga mayana chiktuna wasakli mapa amati ningthau singlen sanagi mangmaktada ngasi aihak na wasakli mangda lebliba isorga pangkhak oiraba aigi ipa amadi iningthau nakhoi anigi mangmaktada ngasi haiba namit asidagi ai isagi oizaba pumba thadoktuna leibak asigi phanaba pumba tawgani leibak asida singnarakpa pumba isagi pangal thona pumba uthoktuna makhoi bu maithiba piduna leibak asibu yeknaba leitana nungai yaifana lehengani nongmadi soidana lusingbigi wafam adu tabada ningthau singlen sana yamna penjarami lusingba masu masanupi lusingbina adumna hairakpaduda masanupi pokpagi mahayale khanjarami chingleibak leibaki lami makoki mathang khanba khankhre haiba thangnana leiriba leibak singadi khanglamde awang leibaki ningthau maitek hayengi lanfamgi damak sagol samu khongmi lami pumnamak sem saduna thamkhirami awang leibak tanatana chingleibak leibaki lami singsu hayengi damak sem saduna leinakhirami iningthau kanano pakhana aibu kauduna chela ibana hakpo iningthau ai hak lusingbigi tungin jaba lalmi amani konungi aruwa paw ama leibadagi iningthau da paw si piro cho haiduna thabirakpani lucingbi mahakna kari karamba aruba pawno panthadana tamu lalmi iningthau hayengi lanphamda aikhoina mai paknabagi damakta aikhoigi lalmi kharaga konungi amaibi kharaga loinana lainingthau ipagi maphamda hailei khara kachaduna khurumlingai khanghauda amaibi sing adugi maraktagi amada ibudau mahakna kaidongbiduna laiphau ama phawbirakledo laiphau aduda asumna haibirai ibudau mahakna yeknabas ingalan phamda lan thengnaba matamda
maithiba leitanaba nongsup thangba maikei aduda leiba chingjau aduda chahi kaya tumduna leiriba tinglai adubu hawdoktuna lanphamda khutlai oina sijinnarabadi aikhoina changluba lanpham khudingda maithiba nangloi pautak piraido iningthau karigumba hantakki lanpham asida tinglai adubu khutlai oina sijinnadrabadi soidana maithigani takpiraido mamang thaktasu ngasigi asigum chak manana ibudau mahakna amaiba amada kaidong biduna laifaw ase hawkrabani adubu laifaw asibu thabak oina pangthokpadi kanana sungamlaktri ngasi phawba luribadi hantakki maithigani pautakpi haibasini iningthau madugi damakta iningthau nu wabiganu lusingbi mahak masamak jatuna nongsup thangba maikei aduda tumduna leiriba chinglai adubu mana hawdoktuna puraknaba sem sahawrido ha kari haibalanmi nahakna hariba pham adubu tasengna maki chumlabra chahi kumja kaya masa mau pharaba gyanda lawsingda lamba leitana hairaba miyoi kayana hawdoktuna purakpa ngamkhidraba chinglai adubu lusingbina purakani haihawi haibalanmi iningthauna wakhanda amakpa amata leitana mahakpu thawjan pibirabadi soidana mai paklakani haihawido lusingbina lawlanmi lusingbigi manakta chasila phagani iningthau ningthau amadi lanmi makhoi ani lusingbina lehawriba mapham adamda laklami ningthau jinglen sana bu ubada changsilaktuna makhong sokna khurumjara ilu chingbina hagula isa sidi isa na thengnaruba safam lanfom khudingda isa na mai pakpada oijaroko namo mai pakjarake iningthau oijaro adubu lusingba mafam asidagide noksup thangba maikei tana chatpagi lambi asidi asuki matik sangi sagol tongduna chatlabadi nongmagi pungphamdi oigani aduna konungda leiriba sagol apaibi khara asida tongduna chatlabadi pung khara tamak changani haying tangaire yeknaba singna soknagadaba lanphamdi karam tawsigi lusingba iningthau na haibiri wafam aduna phagadra haina nanai ehaksu khanjaido iningthau adubu chinglai asibu hawdokpa haibasi araiba thabak amadi nati aikhoina chinglai mahakbu sawaluba thoklabadi aikhoigi yaibi thawai asi manggadoribani iningthau chummilu singba nahakna haiba wafam adu mamang thaktasu leibak asigi lanmi phamnaiba kaya chinglai adubu hawdoknaba hotnabada yaibi thawai mangkhrabani nangnasu hena khangliba aduni luribadi iningthau aikhoina chinglai asi chahi kaya tumlibano haiba khangdaba asini aikhogi khudong thiba oiribase madugi wafam adude amaibi singsu amata khangde karam tawsigi lusingba iningthau baba chinglai adubu hawdokpagi chawraba thawgai pumba nasai ehakna pujarage matam selek silaktre khongsanaba tawrasi phari adudi nakhoi khara sagol apaibi asida tongduna chalo phagani iningthau adudi nanai aikhoi khongsan jarukhigi ningthau bu makok nona khurum jaramdona lanmi nupa kharaga loinana lusingba amadi lusingbi ahing aduda nongsup maikai tamna sagol apaibi tongduna chatkhirami ahing nongai chabuk yoramdai pungja aduda chinglai aduna leiriba chingjau aduda thunglammi lusingbagi kangbu singado ipagi bema ipa hana lanmi kharaga chinglai adu chingjau asi karamba mafamda leibage haiduna sangsinduna yengluke nahakna aikhoina purakliba hailei khara adu katnaba sem saduna leiramuko hoi baba nasa sem saduna leijaramnake adubo chingjau asigi manung hanjinade changbiruganu ko baba hoi lusingba lanmi kharaga chingjau adugi atopa maikai amada sagol apaibi tongduna chinglai adubu thiba chatkirami haima aidi ikaw kawredana lalaton ama phawba purakredana sidi hausikpo kadaidagi lalatono aina thiduna heklogadawriba asibo umang oibanina mafam ama hektada lapu khawramganida ai anakpa mafam asawaida chattuna thiraga heklurage asi haiduna lusingbi manak nakpa mafam adawaida nakanda yeliba haijanga du sadoklaga uri wari sing adubo haidoktuna chatlaga lafu pambi hawfam kana thiri lusingbi mana tawribado magi manakta leiriba lanmi nupa khara aduna
usitana yenglaga. Nupi mana karibu ngamdawrige. Mana Ningthou na chanaba tawribasibu. Mapaso Ningthou na sanba asanba manay ama oibaduda. Maso Ningthou gi asanba manay habado. Oiningda honazaribu haidun. Honazasano. Chahi kayano. Ay ko ina konung masida latmi oiduna lakliba. Asuk koiba matamase. Ningthou na karisu sakang bide. Sansu sanbide. Ningthou gi manama thumsu phangde. Ay ko Ningthou gi wakanda. Ngarang nupi asina lammi makoki mathang khanba aduda. Nupa singna utpa ngamkhidraba thang tagi sarik chara khara adu usilakpadagi. Adagi nupa mayam adu mana maithiba piba. Aduda mamit thakkiduna nupi masa asina loina ngamlada boy ninglaba zanida. Yari dai tawlanmi. Nahak so paktabam yawsilakli. Nahak na lammi oirakpa matam aduda natro. Lirung ten phawba karamna kapkani khangdaduna iyamba lusingbana tambikhibado. Adu kaidoragi tawlanmi. Haujikta I ten kapa yamna hairena. Thang tenda hai ibada maming chaliba lusingba adugi masanupi ni lusingbi ase. Herai tawlanmi. Nahaki wadudi lusingba iyamba buki badagi haijinba onthok na mankhre dako. Haijinba natini idaw. Masanupi asina piklinge matamdagi lusingba na tambiriba mayamado. Nakhoi di khangdro. Nami singdo lautang loina tanglabo ha. Mana oina ikhoi dong silaisina kaino. Jinglai chahi kaya tumluraba matung ngarang ahingdagi mikap thoktuna leirabani adubu mahak mikap thokre haiba lakliba makhoi amata na khangbadi nate. Karino matam kuirabagi tungda ngasi aigi leifam asida mihing manam namliba asibu taibang mi amuk laklaba zala aibu phanaba hotnaduna. Ai tingnadaba ngamte. Asi haiduna usilamba mamito tapna pangthori chawrama mayada mai kama jinglai edo. Aina khanbadu chumledana. Ada taibang mi khara lakledana. Ngasidi taibang mi chaw tamlaba maledana. Iyamba karino hojuki makhono dubu. Kari makhono na inawsa nakhoina haribasibo. Iyamba tabi hodabra. Hojikta yamna hoba makhon ama kap libra nok libra khangdaba ama chingnung asin makai lawkhribado. Adodi chingnung gi kaujeng harungna khongba oiramgani da ina. Natte da iyamba. Kaujeng harung makhondi aikhoi su yam khangida. Kaujeng harungna khongbada asuk yamna haurabadi chingjaw asida leiba hingsabi sing adugi makhondi yamna chawrama tarini. Chingjaw asida nangi adugumba hingsabi haiba makhoi amata leiba ngamba sanati daina. Lusingba magi khongloi singna sanariba wari du tabada tapna hari. Inausa kari sumi paiba pokono. Nakhoi gi na sada. Haujik nakhoina tanakriba makhona do. Atai kanagi makhon amata nate. Chingjaw asida leiba. Jinglai aduna nokpagi makhoni. Ha karino harishu yamba. Aidi kibana khong thangba phaw ngamdri. Jinglai adu yamba na palakpada. Nangda natini aishone aigi khongwase thangduna chatpa yadri yamba. Makhoi masen khong thangba yadri haiduna leiringe tanja aduda lammi amana uraklami. Jinglai ado mamit ngangsangang laduna makhoi na leiriba maike adamda lakpa ado. Lammi sa nathoi hingnaba chenaro. Jinglai ase aikhoi na leiriba maike asitamna lakle. Inausa karisu tawroi chenkino. Aikhoi na chelagana hena jinglai asigi asawba haibadu oiragani. Lusingbana haiba tadaba makai maga lakminaba lanmi singa dudi kai duna chena kirami. Lusingba nahak matam kuirabagi tungsida aigi inakta amuk lakliba oireko. Nang na mamangda laklamba adudi nahakse phana naha oikibani. Haujikti unsaga do loina khujinlaba malene. Haujikti Chawdasu haugadaba mandreda nahakti lusingba. Nakhoi taibang mayoiba asida aibo hek phaba mafam asida matam kana duna lakliba asi karigino. Jinglai haujik su nahaki napa na yomlaba wangang adu halamdri. Khangjau he jinglai ngasi kauba korau numit asidi nangi maithiba nangbagi korau numit ama oigadawrido.
Apikpa taibang mi na hak na su layoiraba chinglay aingonda aduk usittana ngangliba tajaw he apangba taibang mi aibu pokpi palemna taibang asida khongda halakba mikuptagi aibu phage haiduna chingjaw asida lakiba masing thibada waragadaba taibang mi kayani aigi iya asidagi kam thorakpa mairigi lakta ut onduna sikiba nahaksu sining chitta hinghauba natra nahakna naha oiringi matam aduda lakhibada chinglai nahakna ngasisu aibu ngamkhibadi yai adubu aigi isa na pilo singbidi nahakna ngamba natik nati apang batay bang mi nahaki na sana pina chinglay ay hakalamba tauriba asi haiduna sauraba chinglay na mayadagi may kamthora ami chinglay mana asumna may kamthora kani khalludabana lusingba chenba nang hauda masapumba mairina chak theklami laptak na yengduna layrambalan mi singdo lusingbina layhawu maikay adomda kana chelaklami chawraba umang aduda lanmi singado lambi lamak naduna layrami adubu chinglay mana may kamlakpada lanmi singdo loina sirami aina wana thiriba lapu pambi haufam asidi sida nakna hauduna layramledana asi haiduna lapu pambi adugi manak nakna sangsin nakanda yepliba magi haijrang aduna sadoklaga lalaton ama kakki hek tawbaga kanano aigi lapu laykondagi lapu hurangi tawriba nahak taibang kana sutandaba mafam asida kadaidagi taibang mi khonjeno aina tariba sibo asi haiduna koina yenglakpada ure fazaraba lapu pambi amagi mathakta apikpa jiba ama tongladuna mangonda sauni yengduna layramlibado umang asigi lairembira natraga umang asigi mapura haibadi khangjadre nanai ehakna adubu nanai ehak mafam asida hauriba lapu pambi ase hurangi haiduna laksabana chade lalaton amakhaktamak heksage haiduna lakjabani apikpa jiba oina uramba ado asum chawthoraktona taibang mi amagum lepladuna aihak umang asigi lairembi sunate mapu sunate aihakti lafu laykon asibu ngak senjaba khaktani adudi ima nasa lafu laykon asidagi lalaton amakhaktamak hekjageba nangna igi lafu laykon asidagi lalaton ama hekba pamlabadi nahakna lalaton asibu karamba aphaba lambida sisinagani nahaki pukningdagi asengba pakhum pidrabadi chingjaw asigi mapu chinglaida nangbo aina katkani ima nasana lalaton asibu umang asigi mapu oiriba chinglai mahakpu haudokpada hailai khara hapjanaba heksage tawjabani karigidamak chinglai bu haudokpa pamliban hakna ima aikhoigi chinglai lebakti mi yamjade aikhoiga yeknaba oiriba thangnaba lebak singdi asuki matik mi yami aduna maduda khulai oina sejinnanaba nasana chinglai mapo haudokpa lakjabani chinglai adudi mana tumduna leiba matam ngarang loirabana mikap thokre adubu phai nahakna mahaki maphamda hailai katkadawribado adubu nahakbu chinglai mahakna kari pami haiba khanglabrani ima nasadi kari su khangjade chinglai mahaki maramda aduna imana chinglai mahaki maramda akhangba pumba nasa aingonda takpiyo ima aina nangi nafamda chinglai mahaki maramda akhangba pumba hairaga nahakna egi ifamda karibu piba ngamgadawribage ima imana nasada chinglai mahaki maramda akhangba pumba takpiraba imana nasagi ifamda piyu haiba pumba piba ngamjagani aigi yabi thawai asibu piyu hairabasu khudakta pijage ima imo nahaki pakhumda ima pele munna taro hairage imana akhangba pumba chinglai mahaki maramda ima libiro na chada chinglai asina khwaidagi pamjabadi thambal angauba chamaga nipal manam nungsibaduk mengkrukna
Magi akoiba aduda manam nungsiduna adumak leiba. Hairi kaubi hai mahaki jum jum panba charong chamagani pal amaga. Magi mafamda katlabadi thambalgi nungsiba manam namlingai. Chinglai ado soidana makit tetharakani. Mikup aduda magi makok mayada paliba masi ani adubu nangna paiba ngamkraba. Mikup tudagi chinglai adubu nahakna sizinnaninba maongda sizinnaba yaragani. Adubu aina hairiba hailei asidi mafam asida phangba posakti natti. Yamna nungaijari ima. Iman anachanda chinglai mahaki wari pamba libibagi. Hailei gidi nasana thokpa tawjarage. Yari yari khurumdrabasu hawalo. Lala ton ase lawsilu. Imana mafam asida hauba lapu pambi mayamgi maraktagi khwaidagi phajare khanduna heklabani. Nahak thuna yangna makchatuna chinglai adubu tetha haluro. Natrabadi malem ase ut on batari imom. Ima nacha chinglai mahakpu khudum chalaba matung ima gi nakta amu hanjarake ko. Wafam ase hairamduna lusing bilala ton do pairaga nuksiki mang thana mana ngasai hailei thanamba mafam aduda kana chelaklami. Mafam adu hek yaubaga mananganda yaliba lirung tel adu lirida tenga thongduna isarmagi minglen bu chena thagonaja tenzai aduda pauthang pikhirami. He nungsiraba aigi tendong nahaki nafamda ngasidi ahanba oina nasa aihakna pakhon amakaktamak thajage. Masibu tendong nahakna mitna kupada mafam asida pubirauko. Thambal angauba chamaga nipal. Hairi kaubi hai mahaki zum zum paliba charong chamaga nipal. Manam nungsirabadok mangkruptana mafam asibu sinthongan biu. Mikupta tendong adu kapthokirami liri chingduna. Khanghaude mikupta thambal angauba chamaga nipal. Hairi charong chamaga nipal. Manam nungsirabadok mangkrupna mafam adu sinthongkiba. Karino matam kayagi mamangdagi taba phanglakidraba hailei dup mangkrupki manam ngasi aigi chingjaw asida tariba asibo. Atia thakta wangna paikhatuna mafam adubu yengi chinglai. Oh aada leiredana ha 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 napi masa si oiba tari haujik talusing bana siramdai mikupta makhau pongna hairamba. Maagi masanupi hairibado ha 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 ha. Nang sunapagi matong inkiba taridana nupi masa. Ngangduna mana leiriba mafam aduda chinglai aduna paisilakpado sahum phanglabada yamna haisingna leithoraklaga unasingi marumda lumduna leirami lusingbi. Hi haigumdana nupi masa sidi haigi nakta lakhiba taibang mising aduga manadena ukhidre. Haujikta swaida leikibado mapana makhau pongna hairamliba wa adudi khara makhaide chumbajani. Adubu aina karigi kigani angang petawa asibo kanade thambal asidum manam namlaga hei sidum chathoklukige. Asi haiduna nupini pangal yaude haibagi asada usittana chinglai ado thambal adubu manam namli. Kaya da manam nungsikrabano thambal asigi manam aside hairi asiso hawbana loirani haijing phana mullaba malini. Hawine hairi aside masigi nupi masa asi onthokna singkhridako aina pamba khilega khangna puduna laine. Lusingbi tapna sangsilaklaga chinglai aduda tongkhalaklaga masi anido pharaga noktuna haidei. Iya khangbra do chinglai hanuba ngasidi agi khudda tarido. Hoi thado une hei aigi isi asi thado une nupi masa ngai hakta gyan tana chakhi gene heise aduga nangna pamba lando tausi aiga. Chinglai hanuba nahangna ingonda toksinaduna themlabaso aina thajagadaba natte. Hauzik nahaka lan tawduna leibagi matam sunate. Ngasidi taibang miron kaya nangam khidraba chinglai ase kari sulai trabi hakna irai lai na phaba ngamledo. Khudakta chinglai adugi mamit adu angangba oirambadagi asangba onkhirami. Chinglai adu tongduna lusingbi atia thakta wangna paikhalei.
Amata poksabi masanupi Lusingbina Chinglai adubu phaduna tonglaga magi marup oiduna atia thakta wangna paiba adu uraga Chinglaina maina kamlakpada chakthektuna karaba maithong aduda momo noktuna hairi Ipagi Luchingbi Ipa pele ngasidi yamna pele ipa nupa ikoina kayarak hotnaduna pangthokpa ngamkhidraba Chinglai asibu phabase Isana ngasidi laina phabasida Mapana magi ming panduna wana kapagi makhon tabada chungtring amuk paithari atia thaktagi Lusingbi Chinglai adudagi thuna yangna kumtharaklaga taduna leiriba mapagi manakta Baba karino ngasi nasa agi mangmaktada babana ohna thoida wana chak theklaba hakjanga loinana leiramliba sibu baba Baba nangna chaibu thadokuna selkiba yaroye baba Ipagi Lusingbi Ipabu waroganuko Ipadi kuina pusi hingo tablam trapa male nongdam bamana Ipa chalagi ko Ipagi Lusingbi ining thaugi yathangbu nako thakta hap mai pagna pakthokpa ngamla uko babadi izagi mai pakpagi kumhai singdo lairei baktagi leichil pomai hangduna yengake ko Ipagi Lusingbi Baba na hairiba wado na chaya bangamloye baba Ipagi Lusingbi Ipana haibasi ilo Izadi haibi inbini Ipabu mapam asigi laymaida ingna yata halamo aduga nahak yangna mapam asit adoktuna chalo Baba Lusingbi mapagi yathang in kudakta mapabu chingjau adugi laymaida tungkhun talhalamduna maphamdu thadokduna konung maikei pangkhri Nongan phung taruklaba phauba konungda Lusingba hoi halaktaba aduda mipaiba poknarami khunja sing amadi Ningthou singlen sana urakle mami sami oina Chinglai aduda Lusingbina tonglaga lalmi kana su yawda mathanta lakpa do isa mai pakna halakledana Hoi hanjarakle Ningthou adubu aiga loina kiba baba amadi lanmi singdi mapham aduda Areba ya hip tanduna lehori Wakan hena khanjiluranu Lusingbi Isagi damak napa Ningthou amadi nama laimarimbi aikoi ani asuk chaunu leiribasidi Chalo langi thorang tawjaro yeknaba singna aikhoibu kiduna leikraboi khanduna leiramlagani Phagani Ningthou Awang lebake Ningthou maitek mama samak yauna magi lami makok khabaga loinana lanphamda laklami Adabu makoina lanpham yoraklaba phauba Chinglebak Ningthougi lalmi amata leiba udaba aduda usitana noktuna hainei makoi masendo Kirabra karino Chinglebak Ningthou dubo mahak masamak laktrabasu mahaki lalmi singbu amatta leiba udene lanpham asida Ningthou kiram lagani aikhoigi leibak mayamdagi mateng panglakpa achauba ipak malaba lalmi tengol ase ubada Aduni ni khaba kiraba khangdine aikhoibo makhoi laktrabasu hekta lanse haurasiro Ningthou ngahakti yengkhisi ngalli haiduna laithokpo iramasu natraga kiduna chelamba ama makhoina kiragana lan tawdrabasu aikhoi maithi jarage haiduna makhoi gi Chinglebak si pithorakpada aikhoina sawgadaba leite natrane khaba chummi Ningthou adabu madumakti oithokadaba mande Mathauna maringjal yamna leiba lani makok Lusingba haibadama leiribana Hera khaba nangi wadu de Lusingba bukiba masleda ngasai makai thauna phaba saramaga haujikta kamla kado thak niglak karino Lusingba palakpada Ningthou su onthok pawa hekta haibireda aina haijabadi sengbaduni hoi
ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯀꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯥꯕ ꯑꯍꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯈꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯈꯥꯕ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯩ ꯀꯥꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯈꯣ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯍꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯦꯟꯅ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝ ꯆꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝ ꯆꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯏꯄꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯀꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯁꯤ ꯏꯁꯨ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯄꯣꯠ ꯀꯥꯍꯟꯁꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥ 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 ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯎꯠꯄꯤꯔꯣ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯀꯥꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯔꯦ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯀꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩ ꯀꯥꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯍꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯀꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯐꯨꯜ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯦꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛꯄꯨ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯍꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯍꯦ ꯑꯩ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯞꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯣ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛ ꯅꯃꯤꯡꯒ ꯅꯁꯛꯀ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅꯔꯤꯍꯦ ꯍꯥ ꯅꯃꯥꯏꯒꯗꯁꯨ ꯏꯇꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯦꯛꯂꯗꯅ ꯅꯃꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯣꯂꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯅꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯄꯛꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯆꯄꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯏꯌꯦꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛꯄꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯐꯝ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯇꯦꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯂꯨꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ
Hoi hoi, khumnarasi daw. Nupi bu pangal sonmani haiduna usit thawaidaba tawrubase. Nupa akhoi oina ikaiba nangli. Adubo chakti chakhre ko. Nupi imana Ningthaugi Senbi manai nupi oikhibase. Adubudi nangdana te dai daw. Aisu chaklibani. Asuk koina Ningthaugi lanmi oirapasi. Ningthauna sakhangba yaba thabak amata tawkhidri. Lusingbide latmi makok mathang khanba he oikhibadagi mathang Ningthauna pangamba ngakta tawki. Yarida nupadi thoknadraga tungda miwa ngangbagi heinabi thadoklasi. Leimarembi Ningthau nanai nubi leisei kari takpigadabano. Kaidawre ngasidi namaigada ingangang silibade. Ningthau nanai nubi na Ningthau amadi lusingbida lana wakhan khaluba pumba aranba oiramlabada ithanta sum ikaizarakpagi ni Ningthau. Madugi oirabadi karisu khaluraganu leimarembi. Aigi asanbi inai nupi lusingbina madugumba phattaba wakhan nongmada khalamloiko. Ainasu khankiba leite. Ningthau Ipu ngasidi nongdon thakta wangna paiduna sanarusina suga. Hoi sanarusi. Adudi ipu wangna paikhalage ko nongdol atia thakta. Hoi ipu. Lusingba Laisil pomai hangduna masanupiga tinglai adugana nok hena paiduna sanaba adu ubada momon noktuna yengjai.